ជំងឺឆ្អឹងពុកជាបញ្ហាសុខភាពមួយដែលឆ្អឹងមានស្ថានភាពបាត់បង់កំហាប់និងធ្វើឲ្យឆ្អឹងនោះខ្សោយស្រួយហើយងាយនឹងបាក់ប្រេស្រាំប៉ុន្តែចំណុចនេះក៏មិនមែនមានន័យថាឲ្យតែឆ្អឹងពុកសុទ្ធតែត្រូវបាក់ឬប្រេស្រាំទាំងអស់នោះដែរគឺគ្រាន់តែមានភាគច្រើនបំផុតប៉ុណ្ណោះជំងឺឆ្អឹងពុកកើតមានចំពោះមនុស្សគ្រប់វ័យក៏ប៉ុន្តែភាគច្រើនច្រើនកើតមានលើស្ត្រីដែលអស់រដូវ กรุ๊ปเป็ดภายในเอกเทศอังนึงสันหลักในคลินิกเอกเทศอังสำนองดับปีนึงเชียประเทศภายในแวกัดอังนึงสันหลักในมันตีเป็ดอันตรายเจ็ดแสนซอกคือลูกวิจัยบันดิตสิทธิเรียมีประสาทปัญญุบันไทม์ของปีจงงื้ออังปกนี้โดยเช่นจงงื้อปกอังคือเชียประเทศจงงื้อได้ในการกำหนดอังบ่อยเยอะมีการคอยจบในการงานคอยจบกำหนดอังเพื่อเอาสำนักบ่อยเยอะคอยจบบันยันต์เพื่อเอาสำนักปกจำนวนคือสุ่ยมีบัก จุดตัวจึงพบช้ำในการเทอมนาวิกาบาดช้ำเฉินในตำบลช้ำขนองอันตุเกียหรือตะกอได้อันตรายในเดือนจุ่มเนื้อเก่งเก๋โลวิจัยบันดาลวิจัยท้าจึงงื้ออังปุกจีปัญหาอุตสาหกรรมมีนชรานมังกู้มวยในขนงประเทศกัมพูชีอัมพีมูลหัดในจึงงื้ออังปุกแต่ต้องตึงมูลหัดดาวน้อมออยมีนปัญหาจังปุกในประเทศซาเนอร์มันตอนดังจับท่าหัดเอาไว้บานจีกาปุกจังนี้การลางตี กิจกรเตโรเคินทาจิตธรรมดาสัจอังทำไมดอหลังหายอังจะรลีตะวิ่งก็ปัญไตดำนาการพระโดรบอชอังแบบนี้ตรอักขานตืบมีนปัญหาปกจังการหลังในเปดาลครูนยิงในขมิ่งจังมีนการหลุดหล่อเลื้อนจีนรลีตะวิ่งกตาในหายดาทเพื่อเอากำฮับสัจอังรัตตาฮับหลังสัจอังดาลกำปุ้งปิงฮับนั้นคือในขนงอมลงอายุ30ปีนำ บรรทัดมาดองบรรทัดมาดองจางจีงการหลุดหล่อโลบิเจมันดึกสิทธิเรียกตนโยธาเมียนกตามมวยจำนวนดาจำรุ่งเอาเมียนปัญหาจังปกนี่คือตัวคือหาทางกำหนดบอสอังยืนนั่นคือผมนอกนั่นตาเราเยอะเมื่อจำนวนนั้นคือเกิดเลยสิ่งติดอยากขนาดเซนบอสยืนติดตาเราเนาะตอนใต้ก็มีแต่ตาปะยากะจุงบินครูนยืนแต่ตาดูเนอร์บอสยืน ก็โดยเชื่อกับการในการปราบปรามนั่นบอกว่ายืมเกิดช่วยโจรมกุญแจกับน้องตีการโชว์บอกยืมถึงผู้ปัญหาปุ๊บจะเอาอย่างไรโดยจึงเชื่อเราเป็นเตอร์กับหาบจะเอาผิดนั้นใช้จริงกลางจริงรอจริงอะไรจริงเตอร์คือตัวเตอร์กับหาบเอาอย่างเดียวคือเราเป็นการการลายทางไปเรื่อยๆไม่ได้หกดอนไปตรงไปจริงไปตามชนะแต่ไปยังนำเราไปตามชนะมากับหาบนั่นคือเนื้อเทเนื้อเทจะหายจากเป็ดดอกชนะ ตอนเราเปียอายุสั้นกับพรำชนะก็ยืนเกิดเคยทำเป็นการถอยจอดติดดองติดดองเรื่องการหักจังแต่จิตตุเตอร์กีบานส่วนการศึกษาเรื่องการหักจังนั้นมีการถอยจอดตรงไปให้เจียโซบีใบเดโซบีแปรนองมาชนะโลวิจัยมันดัดสิทธิระปันต่อถ่าจิตตุเตอร์จึงงื้ออังปุกกีโรคขึ้นการมิ่นจมพูสตรายชานเชียงบัวรอปรุเตะตรงนั้นกตาอ่อมมล คือเราไปได้ก่อเชียงดอนเลยอยู่กลางไปออกเลยบางแรงโดนออกมุดก่อนมีแต่นั้นเลยออกมุดเจียออกมุดหาแต่ออกมุดอุตส่าห์เสร็จนั้นก็น่าจะมีการถอยจอดนั้นคือเพื่อเอาไอ้อัตราการพบเจอเนื้อการลายไหนไอ้ที่มาทราบเชียงคืนทางลองลองไปกลางไปออกเลยการระดับชั้นคือสตรีก็อาจมีการถอยจอดกับหาเจอไปปีตะบุญเพื่อร้อยปีตะบุญเพื่อร้อยนั้นมันจะเป็นชั้น ดังนั้นยังเกิดเพื่อนอยากไปตรงไปหาจีบการระดับชั้นกล่าวไปออกเดินนั่นก็อาจมีการคอยจบโลดอตะบอกไฟเตอร์บอกไฟการตุสานสุดเกลือคงอยากไปหาฉบับชั้นแบบเป็นนี่คืออัตราบุตรคู่นะสำหรับกอดและจะโชว์มุ่งไปหาพวกเจ้าหนี้กราบปีกตาปีเรียงกายหนึ่งตุ่มนอปุ้ยเปียปกมันได้ตุ่มหลบหนึ่งระเบียบระบอบรุ่นเนยประจำทั้งไงระบอบจึงคละก็จมรุ่งเอาเมียนปัญหาจะอังปกได้คือโดยเนี่ยครั้งนั้นก็จุกอะไรฉัน ก็ปลาคือส่วนบางอย่างพวกสุราชาร์ก็คงปลาออกซิเจนปลาปลาหาปลาคนกรุกรอนการดูแลปลาคนมีหนามไม่กรุกรอนปลาหาคนนั่นเป็นผักแคนกระตามวยจีดลูกวิจัยบันทึกเลือกหลังถ่าการปลาปลาทนำเปิดคลาก็เจอกระตาบรรดาอ่อนมิ้นจังปกได้ประสนบาการปลาปลาโน้ยูปีเยอะสุดเกิดเพื่อนทนำได้ยืนได้ยืนจูบหยิบโยมได้นั่นคือจะต้นการปลาทนำชื่อใส่เนาะ แต่ถึงการกดชื่อใส่เก่งกดชื่อใส่ได้ใส่ชื่อนี้นะกดเป็นปลาทนายหรือทนายคลาทนายว่าถูกเปิดแล้วกดจับชื่อหลายหน้ากดจับหลายนั่นเติมแต่กดจับดองที่เหมือนไอ้กดจับจานดองกดชื่อบาดจับหรือบาดนั่นเติมหรือชื่อที่กดจับที่จับจานดองตีหรือว่ามันจะได้ส่งสิ่งเกี่ยวกับการจูบกับล้อมก็คือการประทานจำแท้แต่กดดาเติมคือกดใบบ้านกดบาดชื่อกดสำรานลูก ระดมระยะกลางมุมมุกกำลังเป่าคือแนวนั่งคือผิดชอบมุกปูนั่งหนึ่งการปกช่อง
អំពីសញ្ញានៃជំងឺឆ្អឹងពុកគ្រូពេទ្យបានឲ្យដឹងថាបញ្ហាពុកឆ្អឹងគឺកើតឡើងយឺតៗបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងនិងមានរយៈពេលរាប់ឆ្នាំចំពោះអាការៈនិងរោគសញ្ញានៃជំងឺឆ្អឹងពុកវិញមិនមានសញ្ញាព្រមានណាមួយដែលអាចប្រាប់យើងឲ្យដឹងជាមុនទេរហូតទាល់តែឆ្អឹងបាក់តែម្ដងក៏ប៉ុន្តែលោកវេជ្ជបណ្ឌិតសិទ្ធិរៈមានប្រសាសន៍ថា គេអាចសន្និដ្ឋានបានខ្លះប្រសិនបើមាននរណាម្នាក់ស្ថិតក្នុងក្រុមប្រឈមមុខនឹងបញ្ហាឆ្អឹងពុកហើយបាក់ឆ្អឹងដោយគ្រាន់តែមានការប៉ះទង្គិចបន្តិចបន្តួចលោកវេជ្ជបណ្ឌិតបញ្ជាក់បន្ថែមដូចនេះគឺនិយាយដល់គាត់អាយុច្រើនៗរឿងហកសិបចិត្តសិបអីហ្នឹងនៅពេលគាត់ដួលតិចតួចសោះតែបាក់ទឹកឆ្អឹងទៅទៀតឆ្អឹងផ្លូវក្បាលឆ្អឹងកឆ្អឹងផ្លូវប្រហែលជាមិនមុនណាប៉ុន្តែគាត់ដួលបន្តិចគាត់បាក់ទ
ai ai đừng bán được pe để thôi miền cuộc nạn cả miền lai miền bạc sơn cả miền lai này nè và nên cho anh hạ một phút chờ lưu bút chép bên đất xích thiệt bên chép bị kháng đàm hai thả chúng ngươi chăng phục ai cát miền nơi chăng cột bập bẹ có vấn đề chăng đại bắc đòi xả phục chăng cát miền nơi nơi chăng tập tiếc cọ đáy nâng khnòng chúng ngươi chăng phục thưa ao chăng khnòng sau đối với nhà sinh tiết ai chết tôm nâng bằng hà này đáy đối chiếu chữ khnòng nâng prai pru cầm pú đối chiếu sọt cầm pú chỉ đàm bằng hà chăng phục theo ban group bed bồn dồi thả dường mình ai mở khơi rứ tiếp đằng lại đối với này đam bay vì phi rứ thưa sự cái đại sanh thành lừa bằng hà chăng phục bán group bed ai thọt chlo mở chăng đòi mà xin pinet cầm hạp chăng nâng mà xin thọt cầm đặt máy x-ray lưu vật chấp đất xích thị rẽ đã chỉ nét ai kết thích ấn nơi clinic xâm lòng đọc bí nâng chìa bà thiên phân ách vạc cạp chẳng nâng xâm lạc nơi mình tí bệt ấn trả chết sản sốc bên chế bằng tham lịch này. Chúng tôi tới cả cổng mọt rốt vị trí như chỉ mình phục chấn nâng chừng ai trao vị trí khó thông bản đá Israel nâng bán tuy nhiên thường mình là hình ảnh sạch ấn nâng ai cũng như tôi phiêu khó thông bản đá để phục bệnh ngài đấng hơi là sạch ấn nâng bởi dương thương sạch khó thông bản đá còn đá dương đăng thà tại cả nà khó khăn là mấy ít khơi mình sẽ nhà phục chấn cả mình lại hơi lúc mình lấy thà cổng hạp chấn là bao nhiêu nâng việc cho đó được xa sợ phiêu lôi bạc hơn thế nên là hơi bị dương tí mà không lạc dương nếu như thường mình bị thí mà bây không cả cổng nọ để bài toán tế nơi bàn hạ phục chấn này lưu vị chép bản đất này đang thả, bà chế bán nơi bà tế Campuchia miên mà xin thân cầm hạp chân, đài bùl rọt ai xoay rốt xe và nệ bàn. Còn bản tay lúc thả, cả thân cầm hạp chân, mình chăm bách xâm rạp mà nút cục với trời thân tỷ. Hãy có mình thân rõ khái, rư rõ chân nam đài. Từ kỳ thân, chăm bố tay nẹ đài bà chốm múc nâng bánh hà nít bà nọ. Chỉ cô gái này mô nét là cả thân chân nâng. Nhưng cô xưa các lần chúng tôi sẽ trời đề dụ cao một sự trăm trình năng đừng hóa nữa. Tại có biết cập tác của số mục mươi ba nhà phục chân và dụ cao một sự trăm. Tại có bật cột đến những cập tác của số mục mươi mươi đại tôn ba nhà phục chân. Mà đại tôn cả đối nợ bỏ cột, chúng ta cả hạp răng, cột trụ bởi đây, cột trụ xa cương sử vấn. Rứ có cột đại miên là phục một tay, đưa cơ chỉ đâu người ta có những miên ba nhà phục chân này. Nó mới cứ ai, những cột miên cao của số mục phục mươi ba nhà phục chân này. Lưu vị chép bản đất xích thị rẽ miền bà xa thả, phòl vị bạc nơi chung người chị ẩn phúc cứ ca nghị bạc ẩn, đã chiếp phòl vị bạc thường thường. Chúng phố mà nô vây chung nà, đã miền chị ẩn phúc hãy bắt co chị ẩn phơ, nơi tổ kia cứ chị ca bị bạc nâng tòp chóp chị ẩn làng vinh, nâng trời chung nà chả ẩn. Bà xin bạc bạc nơi chị ẩn khăn nông vinh, vì ai thua ai kiếp sơ say bà xa, hãy thua ai slap môi cầm nạc luôn có miền. Nếu chị phòl vị bạc thường thường bạn nhà kia ông mà đỡ được thì có miền bản nhà bạn chẳng khnong như các bạn chẳng được kỹ nó có ai nó mình thôi chọn làm cả từ nay có con trai nó làm lại được cái đấy hồ có thời gian thôi chọn này bạn chẳng tới phò là bạn để có nơi lớn lắm từ miền trang to thì tẹo tôn từ lúc phát phố đo sụt tẹo tôn từ đó cả có chiêm nó không được sai chiêm mà sai chiêm nó vừa rút tới phát đo sụt cứ phơi miền bản nhà tên tên chị trai tẹo tôn nâng cạp chị ba chồng người chị ăn phục lúc với chấp nhận sự kia ở đằng thả ที่มุ่ยชิกาจำบัดคือตรวจกัดประสนบัชินดอลกำหนักกาบัชอังไอ้ปัญหามุ่ยที่ประสนยืมเงินปัญหาบัชอังประสานในสิ่งที่พกอังคือเงินที่เกี่ยวกับเซ็นเซ็นนี้ประสนไปนั้นทำไมกำหักอังก็สาวไม่เหมือนตอนเหมือนตายหรือเหมือนตอนปุกคลั่งประสนบอกว่าบัชอังบาในกอจะลงเลยคือยืมให้ในเกี่ยวกับตามอยากการจับได้จับไปเป็นบ้านปัญหาแต่ดังท่าประสานในยืมเงินปัญหาอังกำหักอังสาวviệc tìm tiền giả về du không cả chia sạch bài chân đồng mòn bính phải ai mà tìm tiền giả dân ba tháng giả về du được làm như này
tại bởi sân bởi nâng như mình chứng phục chứng khoang tại hơi cứ ca phía bán cứ mình nhận ấy cao kiếm phạm đô sân bạc chứng chào tì chứng phục bánh hà chứng khoang phục hai bạc kiếp sơ sáy lưu vị chép mặt đất miên bà sát hạ cựu bếp ai nâng vẹt cạt tài có phần tái lúc mình chạy một tháng nơi vị thi mùi tiết chung nút cao về cạp bàn. Bởi sân bởi hôm nay chẳng là các bạn nói về rừng từ kia từ xa từ xa nó không chẳng nó chỉ ảnh rơi vết. Do mình tránh phần tái thì tôi tới khi cùng đó trên đó cũng đỡ nó thì chẳng là được trao thì mỗi người hẳn ra chạy đôi xì mong chẳng. Thì trao đôi xì mong, còn ta đôi xì mong như phòng nát thì xì mong bọc bếp. Thì chạy cho từ khnón chân khnón là việc bạn thôi phục một ảnh được sợ chủ hình ảnh. Chạy tới đồng bấy bằng bao cái lan nguyên dịch tới. Vì lượng cũng phụ hợp cho em làm việc tới vì chúa các bạn thôi ra sự có được đối với con giải sản không chẳng hỏi này nếu chúng ta chuyển bàn thì dù thương lúc bây giờ thả ca phía ba chùm người chẳng phục cứ trời chùm này là dạ biểu dù cụ bệt nâng đoàn thăm phục vụ calcium nâng vitamin D ở nét chùm người liệt đám bấy bóng bòn chẳng nâng đoàn thăm tốt sát ca bạc bóng chết calcium không chẳng phòng ca phía ba chất tông dù phục chẳng thì cụ bệt chùm này còn nâng đoàn chùm nâng thăm bằng đài rò ngay nít dương mạng đấng khác thăm bờ sân dương ngay dương phục chẳng dương pra tập phục calcium nâng vitamin D phí mũng nâng chùm mạng cụ bóng thầm đạp chùm ba chùm phục chẳng tì kì kì mình thăm bật thay một tiệm thăm nâng cư vị ch đó cả xuống trên vị trí ấm thật nắng nó sọc máy đến từ miền đất đấy từ từ bề này trên chu này vòng đó là miền tây phục chân cả miền này ông pi vị thi bằng cả chừng người phục chân nâng ca nè nom rồi bọc từ bề lâu bây giờ mình đã xịt thì rẽ phân do thả nơi bên na cả miền tây hà chân phục hơi từ bề mình ai đá ở đối đam vùng bản tì được chưa ca bằng ca còn ở miền chừng người chân phục chỉ môn cứ chia bậc ca sầm khăn lưu vị chạm đất nài nòm ỏi mần núc đà miên vây nơi khmênh khmênh cua công tự tu tiên xà tràn pê nẹ chụ bà rấy cua chụp chụ hai tự tu tiên là hà sâm bô chi vị chiết cả sống nâng vitamin khu cả sống thì ngay tôi bán tay mà dạ rồi bỏ bà hà bao nhiêu đá thì thôi dùng không sâm bô khi mong tự đọc cô rồi gọi tự đọc cô chu với nấng rồi không sụp với nấng rứ có cầu dạ nâng lại không nhìn lại này dùng vô phanh hà vitamin D cứ vì anh bên tụi bạn khi được bỏ hát nên vì không đại thế này để cho nên hết chúng tôi nó sổ dưới vitamin D quá rồi chúng tôi sợ những quan hệ của sổ dưới cái này đã aha đại miễn chi vị chiết calcium nâng vitamin D miễn được nông bệnh lại po bạch tòng sốt trầy khánh tức dần đại xiên sạch món nâng crop thôi nhị chiết cua thắng rồi thoát cho công hạt ăn chấm phu manu nà đại miễn cả ta phải cho mốc nâng chủng ngữ ăn phục phu chính kỳ đôi chi nẹt miền nhiệt sơn đán phục chẳng sợi ao rạch đới nẹt tự tu tiền xà chán rư bà rầy cú hạt pran chỉ tình tuột phần tây sẽ tôn được cả hạt pran ít mình mê miền này thà cả hạt pran để ao sợi tự miền phải do làm phần hà phục chẳng tiếc nhà để cả phần hà phục chẳng hai nốt sâu mà miền cả hạt pran không phải giải phong cả hạt pran tới tại này nó bậc cụ bể vì lúc cả hạt pran dương mà ai vừa khang khang về thế là đôi chân dương để phục được sau hai nữa thế nên cứ do vậy giờ mình phải hạt nón hay giờ đó cứ cua đây là chủ cụ bể rồi ngay giờ chủ chặt hạt đột phần tai và thân mình liên ca thì mình buộc ăn hàng hai cái hạt đột nhưng mà mình sẽ đứng ngồi ở cái màn tê thì cua đây là chủ cụ bể chủ nhí đậm bấy rồi ta bỏ chạy tôm cái thi những cái hạt pran mà các bệnh thói ca pranam ti co ít chỉ bị xét nam sơ sai, rồi hai thà nam bãi bán xâm ran lụt sầu lưu vị chấm đất nay nòm ở miền ca pranam calcium xâm rập manu cướp vây có vận tải ca pranam calcium ní miền cầm rất khó khnía tạm vây nước bài trái chỉ pì rồi bài pel không một ngày tầm đây tôi nhận thấy xem thay không một ngày cũng ao calcium lên pì bò mì ra cụ sinh calcium lên ra sang pì vì ai nhưng mà coi tới thì miền bài hấp sinh sinh cả miền lá bà lục nét thời ca xua bàn thám trong chấm đất ní lúc nét ai chạy tồn lúc về chạy mặt đất xì thị rẽ tam tu ra sạp lệch xôn lập phí, bạch sạp phạm phí, hạ sạp phạm phí, nâng bạch sạp phạm phí. Các pháp đồ tùm lọp tự tù tiên, cả hạt prán, nâng prát thân ca xôn, ai bằng ca chạy ấn mình ai phúc, nâng bạc bàn. Nhằm lệnh mà lý vật hữu a xì xì rấy, bí rí chạy thị ní phân bình.